Dalaikano Kakama Singsa, Sini Ojora, Jung Tini Bangalore ni Mangkwthwi Sokpaikha, Sini Sajla Rinal ni. Poilano, Jung Nok Nukungni Ingui, area ni Ingui, Bises Klayui, Sini Bangalore je Tongnai, Sini Bangalore ti Prasha team, Rokno Kaislaya, Sambai Nane Muchungo, Borok Mangkwthwi rohor thaniwo borok ni busuk jarati borok kostoma khailaika 22 tarik ni horni simi borok khopung sapung thuya chaya khlailaioi bishes khlaioi Tripura People Foundation ni director Mr. Debbarma tai Tripura People Foundation ni President John Debbarma, Vice President Prantus Debbarma, borok no belai khana paiflaya hambai maruo tai borok ni joto all team no borok no khaksangma tai chibai yafar horo borok asuk sacrifice khlaioi tini o sajlani Mangkwthwi no tini oro sopai mani bagoi jong nok nukhungni ngoi area ni ngoi borok no hambai yafaro tai tabo khaino hai nok nukhungni tigi chung thanglai parao Kamalpuro tigi chung lamri lainai buma bukha bini bukhi sopai jak bojaro chungbai tai bini yong toirok ni bini data song taku bukur bebang no sopai jak chung tabu Mangkwthwi no Twlanggoi Kamalpuro ni dige thanglai lamrinai bini nogo Twlanggoi Mangkwthwi yafarnai nok ni khak hamjak buma buphano chung kok sanani moton chini khuk slayo amhai basa koroi aboni bagoi no joto te prasarok no sotorko tongnani bagoi susto tongnani bagoi shanti tongnani bagoi kobong kaisa no ani dinani muchungo chung khatar Hasteo thangoi samung khlaifano chini je Tripura People Foundation ni team rokbai sob samoi no kurungoi apoto bipoto chung ma tonglainai kaisa tai kaisa bai chung seba churu manani thaka hinkai kaisa tai kaisa no seba churu rinani bo chung surunglainani nangnai abona ani tini message asukno hambai.